Yes sir, it's your guy Masterland. Ndashaka kugutumira no kukwibutsa gahunda y'itariki 16 Kigarama kuri La Costa Beach mu giteramo atamunyamahanga birashoboka. Birashoboka. Yego, birashoboka cyane. Bwira mugenzi wawe, abagenzi, inshuti n'ababanyi muzi muhashiki mu byibonere kuko amaso y'ubundi nabushimira umugeni. Karibu uzivyibonere uzobara ibyo wabonye kandi twiteguriye kwemeza cyane yuko tubishoboye cyane. You all welcome. Thank you. Love you. Yo, what's up? It's your boy, Fifty Ray, the Manchu Boy. So, juste conoscere tuzo Artemius Bantu Boys le 16 décembre gushimikira Vishu ibiteramo azokorera ahare kuri La Costa ni Bantu Boys zo hari n'uzocikwe gushimikira abaririmbyi ndundi abaririmbyi b'abarundi abana b'iwacu mukuru wawe mukuru wacu twese n'uzocikwe ku munsi wa gatandatu 16 hajya kuri La Costa isaha 10. Hazo wale unawani mwalini mwileshi na bana timu ya Bantu Boys. Nzofye. Kapuyaka. Yo, we need a ni Fishu. Peace and love. Turafise umu artiste umwe mu Burundi numwe rugende rwade. Uzubirabe, umu artiste no kuvuga iki umuntu ari complet, musicien, chanteur, compositeur, danseur, tout. Ni le 16 rero azobwira launching album ziwe zibiri encore plus no kuvuga yuko utoherekeza un artiste yashoboye gukora ibintu nk'ivyo ninde twese nyozo waturire umuntu azosiba narabivuze kandi ndabisubiramo musiba yani my evenement yose wabacokozamwo ariko ntimuze musibe le 16 décembre twese zo watuhari hama tuje muri famille ya Noel na Bonane le 16 décembre date yishinga kimwe ucandike nga bitandatu nga 16 décembre ni kwa Vishu birashoboka ata munyamahanga ndushaze gukumira aba étranger bazoza barishe baturaba ariko nta munyamahanga twene kuri stage abarundi tunaweza buyaka mushinga iyo wampembereye ukuri kubana nkazagana ndapembereye ubutegerezwa naje kusohokana muri kija gitaramo numvise cy'abaririmbyi kizobera kuri La Costa Beach igenekerezo rya 16 ukwezi kwa 12 muri umwaka nyene turimo nukuri mada tuzojaje jewe kuvubu nane ndakwemereye ko nzogusohoka nayo tusangira akanyamuneza n'abaririmbyi bacu b'Uburundi ntiwumva ico giteramo cyitwa ngwiki ico giteramo citiriwe ngo ata munyamahanga byose birashoboka.